plastik. Mantap, coba. Bawahnya Malah bau. Iraha. Iraha. Minggu. Minggu. Minggu sore. Oh. Oke guys, ayo tuh enak lanjut. Ya. Anjir, ya mari bare hujan teh we. Ayo di shower kuno kieu we. Oh, di bawah jalanna. Oh, sana ini di bawah. Kaliwat kan kirinya gede teh. Kang Sep, gimana? Dia cai teh ngelabnya kumaha ya deh. Ini kali gua hujan sampai puting ya. Jadi tiap hari sekarang hujan kawan. Terlihat jelas ya ini cainya bekas sekali ya, sangat drastis naiknya. Karena kemarin mungkin semalamnya datang caah kawan, caah deng-deng. Jadi lapak tuh susah. Perkiraan saya kalau kemarin tuh di sini kawan, ngelapaknya Sini di bawah. enak. Tapi sekarang udah kakeum tuh kawan, lapaknya di depan gaket sono tuh. Aduh, jadi lebih baik kita cari lagi sekarang. Maka saya kemana tuh enak? Cek dulu lah ke handap. Enggak lebih dari kira-kira kan mau itu. Airnya meluapnya kawan, sangat jauh. Kemungkinan ini kalau misalkan cairnya bening, airnya bening, ikan pasti Neng Imas sama Neng Lala sebesar-besar 3 ramu 4 ramu mah ke pinggiran kalau misalkan diawur. Tapi di sebelah sini mah kawan kiruh. Jadi ini datangnya air dadakan ya kawan. Tadinya saya mau ngelapaknya sebelah sono tuh. Sono no, di sono, no. Sono no. Di depan tuh turus itu tuh, di depan. Menuju hulunya. Aduh, tapi sekarang nggak bisa kawan, ini udah kerendam. Pindah aja Kang siapa? Pindah? Ya. Lebih baik kita pindah aja kawan. Kita cari spot baru. Yuk, cek bro. Hati-hati aduh kawan agak ngeblank ya dikarenakan tadi tuh kukurilingan tuh tadi tuh di sebelah sono kawan di seberang sana dari utara ke selatan kawan aduh sampai bingung saya nyari spot kawan ya udah cepet saja di sini ada rezeki miliknya kawan ikan nyala dapat yang badot yuk langsung cek spot mana ada kan
ningali ieu ge nanti lamun ningali posisi Siapa tahu ada. beunang. Tanaon eueuhan. Babon yus. Tuh, kan dapat subsidi. Alhamdulillah kawan ya, dapat subsidi dikarenakan sebentar lagi adzan maghrib, jadi lebih baik kita ngumpulin persediaan untuk berbuka tajil ya. Kita bikin kolak lah. Ini ada singkong yang sisa panen. Ada kawan? Kawan, mantap kawan. Udah bapak. Iya. Oh kawan, ayo kita kolak yuk, ayo, boy. Kalau singkong ini mah singkong galengan ya, singkong tanah begini mah biasanya biar perairan mah biasanya suka ini nanti mormoy ya kasarnya, lemut kayak kamu kawan, lemut pedegong pedegong nggak pedegong ada. Dikarenakan ikan juga belum dapat karena lapaknya ucing-ucingan sama eceng ya. Banyak eceng. Yang kopi kurang air kopi sama ya.
Alhamdulillah kawan tuh udah adan. Kita buka dulu kawan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal sumtu wa bika amantu wa rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya ngasep. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Alhamdulillah ya Allah. Segarnya. Segar. Udah kepanasan, sekarang udah buka puasa. Alhamdulillah. Dem, kawan. Tinggal nunggu ininya kawan. Aduh, keburu azan. Iya. Mana kak? Terang lalu. Sudah ada. Sip. Tuh kawan, kasih gula merah. Gula merah. Karena tidak bawa santan kawan, harusnya pakai santan lah, santan, susu ya, dan sebagainya. Kita pakai ini saja Kang Sep, kopi. Jadi sekalian ngopi ada singkongnya kawan. Kawan tuh Mantap. sip, tinggal nunggu matang. Cengnya. Mantap. Tuh kawan, kita lihat. Wih, mantap. Mantap yang buka puasa teh. Tas sia-sia, Mang Yus. Oh, coba angkat etan. Kita cicipi kawan. Oke, pucang. Udah ya tuh, udah matang. Punya. Tuh, kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap kawan. Mantap. Wah, beku. Masih mas sakit madap kan? Jahit. Oke. Kawan. Kita jahit. Gagal ya. Iya, kasih. Neng. Imsak. Ih, panas ini. Aduh, Nyerap ya mah. mau kieu atuh ya lagi. Oh, kaset. Sikat. Aduh, ya mah benernya tuh kawan, kalau sampo galang mah begini. Moroh moy. Apa nih? Apa galang? Sampo galang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Aduh, markidang. Mari kita Dan Bismillahirrahmanirrahim. Mantap ya. Tekstur singkongnya kawan, Meresap kawan tuh. meresap ke dalam hati kawan tuh. Sama ini sahabat ya. Ditangguh. Udah bobolusan. Makan singkong kolak singkong. Elok singkong. Mantap kawan tuh. Aduh, ini mah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada duyun itu. Enggak. Aduh.
Tuh, aduh, mohon bah. Tuh. Meresap kawan ini. Teksturnya. Jadi ngopi sekaligus singkong. Nggak pahit nih kawan ini mah. Pulen. Kalau bahasa Indonesia lembut. Saya yang di rumah sebenarnya. Cuman jadi agak bingung nih kawan, karena ini manis kan, si katanya tadi tuh nggak digosok dulu. Habis yang kemarin tuh kan masak ini obrek ya, kalau nggak salah mah masak yang lada-lada, jadi sisa cabenya masih menempel Kang Sep, jadi agak lada-lada sedikit kawan, jadi Hangat. misda. Mantap murumuin dia murumuin. Tipu kayak begini mah cakia. Lumer. Mantap. Makanya dileyen teman. Aduh, di belah duren ini mah ya. Nah, lapar dah. Oh, kawan. Tuh, habis tadi makan kolak. Nah, ini ikan badot. Tuh, ikan sapu-sapu. Tuh. Ikan purba kawan tuh. Wih, mantap. Nah, ini juga tuh besar-besar tuh telurnya. Keong mas tuh. Aduh. Gagal manis. Ada, oi. Belum ada rezekinya, teman, kawan. Gimana Kang Sep, kita pulang aja? Pulang aja, kayaknya sudah malam. Udah malam, karena ini juga mau memasuki adzan Isya kawan ya, dikarenakan juga bentar lagi taraweh lah Kang Sep. Taraweh. Tarawehan dulu. Semoga saja kalian yang menonton terhibur, dan terima kasih kepada penonton dimanapun kalian berada. Semoga yang suka mendukung saya, yang dimanapun kalian berada, semoga kalian diberkahi, dimudahkan segala urusannya, dan dibalas berlipat ganda oleh Allah Subhanahu Wa Taala gitu kan ya. Ya udah kawan, ikan nila sepat, berecing sarehat, ikan nila pinang, berecing sarenang, ikan nila ikan pepetek, pada tinggal subrek, mengakum lagi nya. Assalamualaikum semuanya, sampai jumpa lagi. Kasih Pak. Bye. Come on.